הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת שבת דף קמ"ב, איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן אכט ניין שורות פון אויבן, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז א מענטש האט א קערבל, א בעסקעט, א קוישל, און אינעווענדיג ליגט א שטיין, מעג מען מטלטל זיין דעם סל, פרעגט די גמרא ואמאי, פארוואס זאל מען מעגן מטלטל זיין די סל, תיהוי כלכלה, זאל די כלכלה זיין א בסיס א האלטער לדבר האסור, אז ס'ליגט א שטיין אין דעם, שטיין איז דאך מוקצה מחמת גופו, דארף דאך זיין אסור דער האלטער אויך. ענטפערט די גמרא אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן הכא די משנה רעדט זיך בכלכלה מלאה פירות עסקינן, קומט דאך אויס אז די קוישל, די בעסקעט, איז בעיקר א בסיס פאר פירות וואס זענען מותר, ממילא וועגן דעם מעג מען מטלטל זיין דעם קוישל, אבער למעשה ווערט דאך אלץ שווער, דו טראגסט מוקצה, נו ולישדינהו לפירא, גיס אויס דעם גאנצן קארב, ונישדיה לאבן וועט די שטיין אויך ארויספאלן, ונקטינהו בידיים וועסט אויפקלויבן די פירות, עס צוריק אריינלייגן אינעם קארבל אנעם שטיין, פארוואס בין איך מתיר מטלטל צו זיין מוקצה? הא? כ'הער נישט? ענטפערט די גמרא, ס'רעדט זיך טאקע דא אז א פאל וואס וועט חרוב ווערן די פירות. כדרבי אילעא אמר רב, אזוי ווי רבי אילעא אמר רב האט געענטפערט באלד גייט ער ענטפערן עפעס א אנדערע קשיא, גייט ער ענטפערן בפירות המטנפים, מ'רעדט דא פון בעריס, סטראבעריס, בלובעריס, טרויבן, וואס ווערט חרוב ווען מ'גיסט עס אויס, איז הכא נמי קען איך אויכעט ענטפערן אז די משנה רעדט זיך בפירות המטנפים, אבער אין הכי נמי אז לאמיר זאגן מ'רעדט דא פון אראנדזשעס, גיס עס אויס און קלויב אויף. נו פרעגט די גמרא איך פארשטיי נאך אלץ נישט, ולינערינהו נעריה, שאקל אויס, ולינערינהו נעריה, זאגט רש"י, שאקל אויס די פירות עד שיסתלקו הפירות מן האבן לתוך הכלכלה לצדדין, טייל עס, שאקל עס אזוי ארויס אז די שטיין זאל ארויספאלן. אמר רב חייא בר אשי אמר רבא, איך מוז דיר ענטפערן אז מ'האט נישט גוט געלערנט פשט אין די משנה ביז יעצט. הכא דא רעדט מען בכלכלה פחותה עסקינן, מ'רעדט דא פון א קארבל וואס האט א לאך, און מ'האט אריינגעשטעקט א שטיין צו פארשטאפן דעם לאך, דאבן גופה נעשית דופן לכלכלה, אז די אבן אליינס איז א חלק פונעם קארבל, מילא וועגן דעם מעג מען מטלטל זיין דעם. אבער אין הכי נמי, לאמיר זאגן אז אויב מען קען זיך א עצה געבן, מען קען ארויסנעמען דעם שטיין, דארף מען ארויסנעמען דעם שטיין. נאכדעם איז געשטאנען אין די משנה נאך א הלכה, מען הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל מיטהאלטן, מטלטלין תרומה טמאה מיט טהורה, מיט חולין. אמר רב חסדא חס ושלום, לא שנו ס'איז נישט געזאגט געווארן נאר אז די תרומה טהורה ליגט אונטן און אויף דעם ליגט די מוקצה, די תרומה טמאה. און ער דארף האבן די תרומה טהורה און ער קען נישט נעמען דעם תרומה טהורה אליינס, מעג ער אויפהייבן דעם גאנצן באקס און גיין צו וואו ער וויל, און דארט וועט ער אלעס אויסגיסן און נעמען די תרומה טהורה. אבל טהורה למעלה וטמאה למטה, שקיל ליה לטהורה ושביק ליה לטמאה, נעם ארויס די תרומה פון אויבן און נעם עס. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, וכי טהורה למטה נמי, פארוואס ביסטו מתיר? לישדינהו וליקטינהו, גיס עס אויס און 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 הייב אויף נאר די חולין אדער די תרומה טהורה. אה. דא האט ער געענטפערט די תירוץ וואס מ'האט שוין גענוצט פריער, אמר רבי אילעא אמר רב, בפירות המטנפין עסקינן, מ'רעדט פון פירות וואס זענען ווערן חרוב, בעריס, ממילא די תרומה טהורה ליגט אונטן און די טמאה ליגט אויבן, נעם דעם גאנצן באקס ווי דו דארפסט אנקומען, דארט וועסטו שיינערהייט לייגן אויפן טיש. זאגט די הייליגע גמרא מיתיבי איך פארשטיי נישט בכלל וואס רב חסדא זאגט דא, רב חסדא זאגט אז דאס וואס די משנה איז מתיר נעמען תרומה טמאה מיט טהורה ווען די תרומה טמאה ליגט אויבן, פרעגט די גמרא מיתיבי אין א ברייתא מטלטלין תרומה טמאה עם הטהורה ועם החולין, בין שהתרומה למעלה וטמאה למטה, בין שטמאה למעלה. וטהורה למטה לוי יצחק קמ"ב, איך לערן פאר שוין א מארגענדיגע דף. תיובתא דרב חסדא, די משנה זאגט דאך קלאר אויף אלע אופנים מעגסטו מטלטל זיין תרומה טמאה מיט תרומה טהורה שבת. אמר לך רב חסדא איך קען דיר ענטפערן אזוי, די משנה רעדט זיך מתניתין ווען ער דארף האבן די תרומה טהורה לצורך גופו, ער וויל עסן די תרומה טהורה. ממילא ווען די תרומה טהורה וואלט ווען געווען, ווען די תרומה טהורה וואלט ווען געווען אויבן. וואלט ווען געווען די תרומה טהורה אויבן, שי ווי ביסטו? וואלט ווען געווען די תרומה טהורה אויבן, טארסט עס נישט מטלטל זיין, מעגסט נאר, ברייתא רעדט זיך, ער דארף האבן דעם גאנצן סל לצורך מקומו, לאמיר זאגן ס'ליגט דא, ער דארף האבן דעם טיש, מעג ער דאך אויפהייבן מוקצה לצורך מקומו. ס'איז נישט אזוי פשוט, ווייל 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 לצורך גופו לצורך מקומו איז נאר כלי שמלאכתו לאיסור, נישט קיין מוקצה מחמת גופו, אבער דא דאך צוזאמען זאגן זיי, ס'איז דאך א בסיס ס'איז צוזאמען קען מען עס יא, איז ממילא וועגן דעם זאגט די ברייתא ווען נישט קיין חילוק אויף וואסערע אופן ס'ליגט, הייב אויף דעם גאנצן קוישל און לייג עס אין די זייט. נו פרעגט די גמרא דעמאלטס מאי דחקיה דרב חסדא לאוקמי מתניתין לצורך גופו, וואס שטופט פאר רב חסדא צו זאגן אז די משנה רעדט זיך דווקא ווען די תרומה ליגט אונטן, די תרומה טהורה ליגט אונטן, אויב וואלט ווען געווען אויבן וואלט ווען געווען אסור ווייל ס'איז לצורך גופו, וואס האסטו מורא איינצוזעצן די משנה אז ס'רעדט זיך לצורך מקומו און לא שנא? אמר רבא מתניתין כוותיה דייקא, ער האט א דיוק פון די משנה דקתני סיפא, באלד גיימיר אן אויף עמוד ב'. נאך א משנה, דאס איז די סיפא פון די משנה, אז דו טרעפסט דיך פרייטאג צונאכטס מיט געלט אויף א קישן, מעות שעל הכר, מנער את הכר שאקלסט אראפ די קישן והן נופלת. ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן לא שנו ס'איז נישט געזאגט געווארן אז מען מעג, אז מען דארף אפשאקלען די געלט, אלא לצורך גופו, אז דו דארפסט האבן דעם קישן צו שלאפן אויף דעם, ממילא וועגן דעם האב איך דיך נישט מתיר געווען אויפצוהייבן דעם קישן מיט די געלט און לייג ערגעץ אנדערש, מוזט אפשאקלען, אבל לצורך מקומו, אז דו דארפסט לצורך מקומו, דו ווילסט די פלאץ ווי די קישן ליגט, און ס'ליגט געלט אויף א קישן דעמאלטס מטלטלו ועודן עליו. האט רב חסדא פארשטאנען אז ומדקתני ומדסיפא לצורך גופו, וויבאלד די צווייטע חלק משנה רעדט זיך לצורך גופו איז רישא נמי לצורך גופו במילא זאגט רב חסדא אז דאס די משנה זאגט אז דו מעגסט אויפהייבן תרומה טהורה מיט טמאה דווקא ווען די תרומה טהורה ליגט אונטן און די טמאה ליגט אויבן, ווייל אז נישט וואלסטו נישט געטארט אויפהייבן קענסטו אויפהייבן תרומה טהורה, שטימט? מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל. רבי יהודה זאגט אז ס'האט זיך אויס. לאמיר קודם מאכן א שטיקל הקדמה פאר די אלע פרישע צוהערער. ס'פאלט אריין תרומה, האסט א עפל פון תרומה פאלט אריין אין עפלעך, ווערט אלעס אסור צו עסן. אבער אז דו האסט הונדרעט קעגן דעם, ווערט עס בטל. אבער יעצט דארפסטו נאך נעמען איין עפל ארויסנעמען און געבן פאר די כהן. איז געשטאנען די משנה. רבי יהודה טענה'ט, אויב ס'האט זיך אויסגעמישט תרומה און ס'איז בטל געווארן, מעג שבת תרומה. כ'הער נישט. כ'פארשטיי נישט. און אויב ס'ווערט נישט בטל? רעדט מען פון תרומה טמאה, יא? תרומה טהורה, תרומה טהורה איז דאך נישט מוקצה. נאכאמאל? וואס רעדט ער וואס? אה, ניין, אן עקסטערע זאך, מ'רעדט נישט פון מוקצה. מ'רעדט נישט פון מוקצה, אלס מתקן. נישט קיין מוקצה. רבי יהודה זאגט דו מעגסט שבת ארויסנעמען דעם חלק און געבן פאר די, שבת טאר מען נישט אפשיידן קיין תרומה. חכמים זאגן אז דו וועסט אפשיידן שבת תרומה, עסט דיך באלד קומען מאכן אפשר א, ס'איז מתקן מנה. פארדעם איז טבל טאר עס נישט עסן, אז דו שיידסט אפ תרומה, מן התורה מעג מען אפשיידן, נאר דו ביסט זיך מתקן. אפשר באלד וועסטו גיין מאכן א טאפ, אפשר גיין מאכן א כלי, און דאס מעג מען יא טון. איז רבי יהודה זאגט די גמרא, ואמאי פרעגט די גמרא הא קא מתקן, ביסט דאך מתקן, פארוואס זאל איך נישט מורא האבן ער גיין מאכן א כלי? רבי יהודה כרבי אליעזר סבירא ליה, ווייל דאמר תרומה באינה מחתא, תרומה באינה מחתא. דאס לערנט רש"י דא אויך, נו. זאגט רש"י, כרבי אליעזר דאמר תרומה הואיל וניתנה להעלות אחת שירצה באינה מחתא כאילו מונחת לבדה ואינה מעורבת, כ'קוק עס נישט אן ווי ס'איז אויסגעמישט, הלכך לא קא מתקן מידי, ער קוקט עס אן ווי די תרומה ליגט דא און דו נעמסט עס ארויס, דתנן, סאה תרומה שנפלה לפחות ממאה ונטמאו, אלע פירות זענען יעצט געווארן אסור צו עסן, ונפל מן המדומע למקום אחר ס'פאלט יעצט אריין צו א צווייטע פלאץ, א מחלוקת. רבי אליעזר אומר מדמעת כתרומת ודאי, איך זאג נישט אז איך דארף יעצט האבן אינעם צווייטן שיסל פראצענטואל, איך דארף האבן געהעריג קעגן דעם הונדרעט, נאכאמאל הונדרעט, פארוואס? ווייל ער זאגט, רבי אליעזר האלט אז דאס איז תרומה ודאי. איך כאפ וואס גייט פאר לוי יצחק. ס'איז אריינגעפאלן א עפל פון תרומה אין פופציג עפלעך. האט זיך אויסגעמישט. ס'ווערט נישט בטל. יעצט פאלט ארויס א עפל פון די באקס, פאלט אריין אין אנדערע פופציג עפלעך. האלט ר' לעזער, דו דארפסט האבן הונדרעט קעגן דעם עפל. אבער די חכמים זאגן אינו מדמע אלא לפי חשבון. די חכמים האלטן אז ס'ווערט יא בטל אין די צווייטע פופציג, ווייל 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 ווען ס'פאלט ארויס א ווען ס'פאלט ארויס א עפל פון די ערשטע תערובות איז איז נו. ווען מ'צושניידט אלע עפלעך אין האלב. ניין. ווען די פאלט, ס'איז אריינגעפאלן א עפל אין די ערשטע פופציג, און יעצט קומט א עפל און פאלט ארויס, און ביסט נישט, איז נישט זיכער יעצט אז א עפל פון תרומה איז ארויסגעפאלן, א פופציגסטע, נישט א פופ, א האלבע. נו, זע איך פון דא אז רבי יהודה גייט ווי רבי אליעזר. נו, פרעגט די גמרא וואס עפעס? וועגן דעם זאל ער גיין זאגן לקולא אויכעט? אימר דשמעת ליה, ווען האלט רבי אליעזר אז איך זאג אז ווען ס'פאלט ארויס, ווען ס'פאלט ארויס פון א תערובת, מישט זיך עס אויס נאכאמאל? חיים, האלטס מיט? קמ"ב. זאג איך אז וואס? אז ס'איז תרומה וודאי ווען ס'גייט לחומרא, אבער לקולא גיין זאגן אז שבת מעגסטו ארויסנעמען א עפל וואס דו דארפסט מי שמעת ליה? אלא ניין, אנדערע מקור פון רבי יהודה, פארוואס טאקע האלט רבי יהודה שיע אז מען מעג שבת ארויסנעמען און געבן פארן כהן? ווייל ער גייט ווי רבי שמעון, ווייל כדתנן סאה תרומה שנפלו למאה, און ולא הספיק להגביה, פאר ער נעמט ארויס די חלק וואס ער דארף געבן פאר די כהן, עד שנפלה אחרת פאלט אריין נאכאמאל א סאה, איז הרי זו אסורה. ווייל למשל ווען עס פאלט אריין צוזאמען, איז דאך 200 קעגן דעם, יא? רבי שמעון מתיר, רבי שמעון זאגט ניין. פארוואס? לכאורה פארוואס האלט רבי שמעון אז ס'איז מותר? רבי שמעון מתיר. רבי שמעון מתיר. אויך לכאורה זאגט רש"י, אי דאמר כרבי שמעון דאמר לקולא נמי כמאן דמחתא בעינא דמיא. דאס הייסט איך קוק עס אן לכאורה ווי ס'ליגט אין די זייט. ס'ליגט אין די זייט. נו פרעגט די גמרא ממאי ווער זאגט דיך דאס די טעם פון רבי שמעון? דילמא התם בהא קמיפלגי זיי קריגן זיך אין א אנדערע זאך. תנא קמא סבר אף על גב דנפלו בזה אחר זה אז צוויי סאה'ן פאלן אריין איינס נאכן צווייטן איז כמאן דנפל בבת אחת דמי. און והא לחמשין נפלו והא לחמשין נפלו. כאילו א סאה איז אריינגעפאלן פופציג און א סאה איז אריינגעפאלן פופציג האסט נישט קיין ביטול קעגן דעם. רבי שמעון סבר קמייתא בטל במאה והא תיבטל במאה וחד ממילא קען עס יעצט בטל ווערן על כל פנים סוף סוף. וואס איז די פשט פון רבי יהודה וואס ער האלט אז שבת מעג מען ארויסנעמען און געבן אלא הוא דאמר כרבי שמעון בן אלעזר, דתניא רבי שמעון בן אלעזר אומר נותן עיניו בצד זה, תרומה וואס מישט זיך אויס אין חולין, נותן עיניו מיט די מחשבה קענסטו טראכטן, קוק הער, יענע עפל דארט אין די זייט, דאס גיי איך אפשיידן, און ואוכל דו קענסט שוין אפשיידן און דו קענסט שוין אנהייבן צו עסן מצד אחר, דאס טייטש. איך דארף נישט מתקן זיין, אפילו עס ליגט נאך אינעווענדיג, איז שוין כמתוקן ועומד, איך דארף נאר, איך דארף עס נאר ארויסנעמען און טראגן פארן כהן. נו פרעגט די גמרא מי סבר לה כרבוותיה, האלט דען רבי יהודה ווי אים, דף קמ"ב עמוד ב', והא מיפלג פליג עילויה, ער קריגט דאך אויף אים, דתניא רבי יהודה אומר מעלין את המדומע באחד ומאה, מען מעג שבת ארויסנעמען המדומע באחד ומאה, עס הייסט נישט מתוקן, רבי שמעון בן אלעזר אומר נותן עיניו בצד זה ואוכל מצד אחר, מען טאר עס נישט ארויסנעמען בידיים, נו ווי קענסטו מיר יעצט קומען זאגן אז רבי יהודה גייט לשיטתו? זאגט די גמרא ניין, רבי יהודה גייט מיט זיין שיטה, אבער ער איז עדיפא מיט רבי שמעון בן אלעזר, ער גייט מיט זיין שיטה, ער האלט ס'איז מתוקן ועומד, אבער וואס דען, ער האלט אויך מען קען עס ארויסנעמען אבער נישט דאס פשט, ניין, דאס איז די נקודה פון רבי יהודה. ווייל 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 ס'איז נותן עיניו בצד זה ואוכל בצד אחר, ממילא איז נישט קיין מתקן. ער האלט נאך מער. וואס? וויבאלד מען מעג קוקען מעג מען שוין אויך ארויסנעמען. מען הייבט אן א פרישע משנה ווער ס'וויל מיטהאלטן. חזקי. דף גמרא, דף גמרא. זאגט די הייליגע משנה, האבן על פי החבית. דו האסט א פאס וויין און אויפן דעקל ליגט א שטיין. א שטיין איז מוקצה מחמת גופו. וואס טו איך דא? איך וויל דאך טרינקען וויין שבת, דארף קידוש מאכן. מטה על צידה, בייג. יא, קוק אן, דא האסטו א שטיין. מטה על צידה בייג עס, און ס'פאלט אראפ והיא נופלת. וואס טוט זיך היתה בין החביות? איך קען אים נישט בייגן, ער שטייט צווישן פעסער. קען אים נישט בייגן. איז מגביה, הייב אים אויף, און נאכדעם ווען דו נעמסט אים ארויס, ומטה על צידה והיא נופלת, וועט ער אראפפאלן. וואס טוט זיך מעות שעל הכר, טרעפסט געלט אויף א קישן, און דו ווילסט פוצן די קישן, מנער את הכר, שאקלסט אפ דעם קישן, והיא נופלת. די גמרא וועט שוין פרעגן, וואס הייסט, וואס האסט חבתות? איינמאל ס'ליגט ערב שבת א מוקצה אויף א זאך, וואס האסטו פון אראפשאקלען? מ'וועט שוין זען באלד. זאגט די הייליגע גמרא, אגב, אז מ'רעדט שוין פון א פון א פון א קישן ווען ס'קען זיין מוקצה, וואס טוט זיך א טרעפסט אויף דיין קישן עפעס א שמוץ, צואה פון א פון א טשיקן, כ'ווייס דו ביסט דאך אנגעטשעפעט מיט טשיקנס, דו מוזט האבן טשיקנס, עפעס א אנשיקעניש, א מענטש מוז האבן טשיקנס, נישט איינער וואס דארף האבן טשיקנס, סתם דיר שמוציג מאכן די גאנצע הויז, און ער טרעפט א לשלשת, היתה עליו לשלשת, איז דאך מוקצה. איז מקנחה בסמרטוט, נעם א שמאטע און וויש עס אראפ, אבער נישט וואסער, אז דו וועסט גיסן וואסער דא וועסטו עובר זיין אויף וואשן, כיבוס, אבער אויב ס'היתה של עור, ס'איז א לעדערנע קישן וואס איז נישט דא דא קיין כיבוס, איז יא נותנין עליה מים קענסטו גיסן וואסער עד שתכלה. איז לאמיר קודם גיין צו הלכות בסיס, אמר רב הונא אמר רב. דאס וואס שטייט אז א מענטש טרעפט זיך מיט א שטיין אויף א פאס קען ער אראפבייגן דעם פאס, דאס איז אלא בשוכח אז דו האסט פארגעסן דעם שטיין, אבל במניח אז דו האסט אראפגעלייגט דער שטיין זאל ליגן אויף דעם פאס, נעשה בסיס לדבר האסור, ווערט שוין דער דעקל א בסיס לדבר האסור. ניין ווייל לכאורה ווערט דאך שווער. פריער זאגסטו אין די פריערדיגע משנה אז דו האסט א בעסקעט מיט פירות און מיט א שטיין, מעגסטו נאך מטלטל זיין די שטיין, נו די גאנצע פאס האט דאך האט דאך וויין, לאמיר זאגן איך האב עס אראפגעלייגט, איז וואס? מיר זאגן דא אז דער דעקל איז א עקסטערע כלי. אז ס'ליגט אויפן פאס פארוואס פארוואס במניח איז בסיס? כ'האב דאך דא וויין אויך. דער פאס איז א בסיס לדבר האסור והמותר. אויבן איז געשטאנען מעג יא מטלטל זיין. פארשטייסט וואס איך פרעג? אפילו ער לייגט אראפ די שטיין אויפן חבית בכוונה, פארוואס זאגסטו אז ס'איז אסור? כ'האב דאך דא וויין, די וויין איז מער חשוב ווי די שטיין. אז ער האט א. אוי, אביסל אנדערש, נישט אזוי, נישט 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 דא קיין דעקל. ער זאגט אז דער כלי איז משמש די וויין, די פי הכלי האט גארנישט מיט די וויין, ס'איז א עקסטערע באנוץ פארן שטיין. אז נישט איז דאך סיי. זאגט די הייליגע גמרא, זאגט שטיין אויב אויב ליגן אלע פעסער צווישן איינס לעבן צווייטן און מ'קען נישט בייגן, הייב עס אויף. זאגט די גמרא, מאן תנא, ווער איז די תנא וואס האלט דכל היכא דאיכא איסורא והיתרא, אז דו האסט א וועג צו עס טון בדרך איסור ובדרך היתר, איז בהיתרא טרחינן און באיסורא לא טרחינן דארף מען זיך ענדערש מטריח זיין בהיתר נישט באיסור, דאס טייטש אזוי ווי דו זאגסט, טארסט נישט אויפהייבן דעם שטיין אליינס, מ'מוז אויפהייבן דעם פאס מיטן שטיין. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן רבי שמעון בן גמליאל היא, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה, הבורר קטניות ביום טוב א מענטש קלויבט קטניות אין יום טוב, לאמיר זאגן דו האסט בונדלעך און ס'איז פול מיט שטיינדלעך און מיט זאמד, ווילסט עס ארויסנעמען ווילסט מאכן ווילסט קאכן יום טוב, בית שמאי אומרים האסטו צוויי פראבלעמען יום טוב, סיי בורר, און נאכדעם האסטו די שטיינדלעך וואס דו נעמסט ארויס, איז אויך מוקצה. בית שמאי אומרים בורר אוכל ואוכל, נעם ארויס די בונדלעך, לאז די שטיינדלעך אינעם באקס, בית הלל אומרים בורר כדרכו, דו קענסט יא ארויסנעמען די שטיינדלעך, אבער בחיקו ובתמחוי, נישט אויף די געהעריגע וועג. ותניא מיט א ברייתא אמר רבן שמעון בן גמליאל במה דברים אמורים, ווען זאגן די בית הלל אז מען מעג ארויסנעמען די שטיינדלעך פון די עסן, ווען ס'איז שאוכל מרובה על הפסולת. אז דו האסט מער בונדלעך ווי שטיינדלעך, זאג איך דיר קוק אהער, מעגסט אויפהייבן די שטיינדלעך און לייגן אין די זייט, ווייל אז דו וועסט אנהייבן דארפן נעמען די בונדלעך, עט עס זיין אסאך א גרעסערע טרחה. אבל פסולת מרובה על האוכל, אז דו האסט מער שטיינדלעך אין די בונדלעך, איז זיכער דברי הכל וועלן בית הלל אויכעט האלטן מען כאפט נישט אן די שטיינדלעך, ענדערש בורר אוכל, איז זעה איך פון דא אז רבי שמעון גמליאל האלט אז ווען ס'איז דא א טרחה און די מוקצה איז זייער שטארק איז ענדערש זאלסטו מטריח זיין בהיתר. הא? נאכאמאל אויב ס'איז פסולת מרובה על האוכל, וואס דארפסטו טון? דברי הכל בורר אוכל און נישט די פסולת. איז קודם כל וואס זעה איך פון דא אז די משנה גייט ווי וועמען? ווי רבי שמעון בן גמליאל ענדערש הייב אויף די פאס און פרעגט די גמרא אבער והא הכא דא ווען דו האסט א שטיין אויפן פאס איז דאך איז דאך אי אוכל מרובה על הפסולת דמי ס'איז מער אוכל מרובה על הפסולת ווייל ס'איז דאך גרינגער צו נעמען דעם שטיין און אראפ נעמען ווי איידער צו גיין נעמען די גאנצע זאך. גמרא ניין הכא נמי ווייל כיוון דאי בעי למשקל אויב וויל ער ארויס נעמען די גאנצע וויין פונעם חבית לא משתקיל ליה יין עד דשקיל ליה קען ער דאך נישט ארויס נעמען די וויין ווי לאנג ער וועט ארויס נעמען דעם ער מוז דאך סיי ווי סיי אויפהייבן איז כפסולת מרובה על האוכל דמי במילא איז ענדערשער זאלסטו ארויס נעמען דעם גאנצן פאס מיטן שטיין און אזוי אראפ שאקלען דעם שטיין. וואס טוט זיך היתה בין החביות? מגביה הייב עס אויף. תנא תמיד רבי יוסי אומר היתה החבית מונחת באוצר או שהיו כלי זכוכית מונחין תחתיה. און האסט מורא אז וועסט בייגן די פאס און די שטיין וועט אראפפאלן אויף גלאז וועט זיך צוברעכן. מגביה למקום אחר ומטה על צידה והיא נופלת ונוטל הימנה מה שצריך ומחזירה למקומה. האט גארנישט מחדש די ברייתא די זעלבע זאך. מעות שעל הכר טרעפסט געלט אויף א קישן. אמר רב חייא בר אשי אמר רב לא שנו אלא בשוכח. אז דו האסט פארגעסן געלט אויף א קישן דעמאלט זאג איך אז וואס? שאקל אפ. אבל במניח איז נעשה בסיס לדבר אסור, קענסטו נישט אפשאקלען ווייל ס'ווערט א בסיס. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן לא שנו אלא לצורך גופו. דאס וואס שטייט אז דו מעגסט אז דו דארפסט אפשאקלען די געלט ווען דו דארפסט האבן דעם קישן, אבער אז דו דארפסט די פלאץ ווי די קישן ליגט, דארף קענסטו אויפהייבן דעם גאנצן קישן, אבל לצורך מקומו מטלטלו ועודנו עליו, קענסט עס אויפהייבן וכן תני חייא בר רב מדיפתי לא שנו לצורך גופו, לצורך מקומו מטלטלו ועודנו עליו. זאגט די הייליגע גמרא נאך א הלכה, געשטאנען אין די משנה, געלט אויף א קישן קענסטו אפשאקלען, אמר רב אושעיא שכח ארנקי, א מענטש פארגעסט א בערזל בחצר, ער האט מורא איינער וועט עס גנב'ענען, איז דא געלט דארט, מניח עליה ככר מעגסט ארויף לייגן אויף די בערזל א ברויט, או תינוק ומטלטלו, די חכמים האבן מיקל געווען אז די מענטש זאל זאל נישט פארלירן זיין געלט. אמר רבי יצחק שכח לבינה בחצר, פארגעסן א לבינה, די זעלבע זאך מניח עליה ככר או תינוק ומטלטלן, קענסט עס אויפהייבן אגב, אמר רב יהודה בר שילא אמר רב אסי פעם אחת שכחו דסקיא מלאה מעות בסרטיא, פארגעסן א גאנצע זאק מיט געלט אין רשות הרבים, ובאו ושאלו את רבי יוחנן, געקומען פרעגן רבי יוחנן צו מען מעג עס נעמען, ואמר להן הניחו עליה ככר או תינוק וטלטלוה, לייג ארויף א קינד אדער א ברויט אויף דעם, אזוי קענסטו עס אויפהייבן, אמר מר זוטרא הלכתא ככל הני שמעתתא די הלכה ביי די אלע זאכן איז דווקא בשוכח, דווקא מען פארגעסט עס, אבער אז דו לייגסט עס אראפ בכוונה, טארסטו נישט גיין יעצט שבת מטלטל זיין בדרך אגב, רב אשי אמר אפילו שכח נמי לא, פסק'נט נישט אזוי. נישטא אזא זאך מען קען נישט מטלטל זיין קיין געלט דורך ארויפלייגן עפעס א א מותר'דיגע זאך און אזוי אויפהייבן. די גאנצע זאך וואס דו הערסט אז מען מעג אמאל מטלטל זיין א זאך מיט א ברויט אדער מיט א קינד דאס איז דווקא ביי כבוד הבריות, ולא אמרו ככר או תינוק אלא למת בלבד. א טויטע מענטש ליגט אויפן זון, א טויטע מענטש איז מוקצה, א נפטר איז מוקצה, די זון באקט אויף אים, לייג ארויף א חלה אויף אים, הייב אים אויף און טראג אים אונטער די שאטן, אבער ווען דו האסט פארגעסן געלט אינדרויסן, איז נישט דא אזא, זאגט די גמרא אביי מנח כיפי אכיפי, אביי האט אמאל געלייגט א כיפה אכיפיה, זאגט רש"י מניח תרביט על העומרים לטלטלן אגב, געהאט א בינטל תבואה, האט ער געלייגט אויף דעם א שעפ לעפל און אזוי אויפגעהויבן, און רבא האט אמאל געהאט א מעסער, מניח סכינא, א בר יונה אויף א טשיקן, א בר יונה זאגט רש"י חי בלא מליחה א געשאכטענע הינדל. פאר ס'איז געקאכט ומטלטלן. אמר רב יוסף, האט זיך רב יוסף געוואונדערט אויף אביי און אויף רבא, כמה חריפה שמעתתא דדרדקי, זענען אזוי, זענען אזוי איבערגעשפיצט די די דרדקי, אזוי פלעגן זיי רופן אמאל, וואס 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 פעלט דאס אויס? אימור דאמור רבנן, ווען זאגן די חכמים אז מען מעג מטלטל זיין א בערזל, אדער א דיסקיא, מען לייגט ארויף א ככר אדער א תינוק בשוכח, אבער לכתחילה מי אמור, לכתחילה ארויפלייגן אויף א פלאץ וואס איז נישט דא קיין הפסד, לכתחילה מי אמור, ס'איז דאך נאר געזאגט געווארן אויף א זאך וואס מ'קען, וואס דו קענסט האבן א הפסד. אמר אביי, האט אביי זיך אנגערופן, ווייסט וואס איך האב געטון? אי לאו דאדם חשוב אנא, ווען איך בין נישט קיין פערזענליכקייט, און מענטשן לערנען זיך אפ פון מיר, כפי אכיפי למה לי, וואס דארף איך ארויף לייגן, הא חזי למיזגא עליה, דאס איז בכלל נישט מוקצה, אין אמת אריין די בינטלעך קען איך אליינס אויפהייבן, איך האב נאר מורא אז מענטשן וועלן זען און מענטשן וועלן מיינען אז איך בין מטלטל מוקצה, לייג איך ארויף אויף דעם עפעס, אזוי וועלן זיי וויסן אז דא אזא וועג. אמר רבא אנא אי לאו דאדם חשוב אנא וואלט איך סכינא אבר יונה למה לי, וואס דארף איך א מעסער אויף א שטיקל פלייש? הא חזי להו לאומצא, מען קען דאך עס קייען, טשיקן איז דאך איז דאך נישט קיין מוקצה, ווייל וואס ווייל ס'איז רויע פלייש קען מען עסן רויערהייט, אבער די מענטשן קוקן אויף מיר און מענטשן ווייסן נישט. איז פרעגט די גמרא טעמא דחזי לאומצא די גאנצע טעם פארוואס רבא האלט אז א רויע פלייש איז נישט מוקצה ווייל מען קען עס קייען, הא לא חזי לאומצא לא, אויב קען מען עס נישט עסן וואלט עס יא געווען למימרא דרבא כרבי יהודה סבירא ליה גייט ווי רבי יהודה למימרא דרבי יהודה כרבי יהודה במסכת ביצה אז וואס? רבי יהודה כרבי יהודה סבירא ליה אז א זאך וואס איז מוכן לאדם, אה, מחלוקת, צו מען קען, צו מען קען געבן, ס'איז זיכער חזי פאר א הונט, רבי יהודה האלט א זאך וואס איז חזי פאר א מענטש, איז נישט חזי פאר א בעל חי. סאו וועגן דעם האלט רבא די גאנצע טעם פארוואס רויע פלייש איז נישט מוקצה ווייל ס'איז חזי לאומצא, ואמר רבא לשמעיה טוי לי בר אווזא, בראט מיר א גאנז, ושדי מיא לשונרא, און ווארף די קישקעס, גיי ווארף פאר די פאר די קעצלען. זאגט רש"י, ס'איז געווען יום טוב, אלמא זעה איך מטלטלי הוא משום שונרא, ואף על גב דהאידנא לא חזי לאדם דלאו אורח ארעא למיכלה ביום טוב, ומיהו מאתמר לאדם הוי קיימא. סאו וואס זעה איך פון דעם אז ער גייט נישט ווי רבי יהודה, ער גייט ווי רבי שמעון, פארוואס? ערב יום טוב איז דאך עס נישט געשטאנען פאר בעלי חיים, ערב יום טוב פאר מ'האט גע'שחט'ן דעם דעם אווז, איז דאך עס געשטאנען לאדם, סאו לויט רבי יהודה וואלט מען נישט געקענט נעמען יעצט די קישקעס און ווארפן פאר די הינט, זעה איך אז ער גייט ווי רבי שמעון. נו וואס פעלט אויס אז רבא זאל זאגען אז ס'איז חזי לאומצא דף קמ"ג, זאגט די גמרא התם כיוון דמסרך קען נאך אלץ זיין אז ער גייט ווי רבי יהודה, התם כיוון דמסרך וויבאלד ער מיינט אז דו'סט ווארטן ביז מוצאי יום טוב וועט עס פארשטינקען ווערן ממילא דעתיה עילויה מאתמול האט ער שוין געטראכט נעכטן אז ער גייט גיין שעכטן וועט ער נעמען די מעיים און די בני מעיים און געבן פאר א חתול. הכי נמי מסתברא איך האב א ראיה פאר דעם דרבא כרבי יהודה סבירא ליה אז רבא גייט ווי רבי יהודה ווייל דדרש רבא אשה לא תכנס לבית העצים ליטול מהן אוד א פרוי זאל נישט אריינגיין אין דעם סטארידזש ווי די האלץ ליגט צו נעמען א צווייג צו קענען מאכן מיט דעם אביסעלע זאגט רש"י סתם עצים להסקה נינהו ולא לטלטול כלי ואוד שנשבר אסור להסיקו ביום טוב לפי שמסיקין בכלים וויבאלד מען מעג מסיקים זיין דווקא בכלים וואס זענען נישט קיין מוקצה ואין מסיקין בשברי כלים זעה איך פון דא אז וואס שמע מינה כדרבי יהודה סבירא ליה זאגט רש"י דאית ליה מוקצה ממילא דארף ער טאקע זאגן פארוואס רויע פלייש איז נישט מוקצה ווייל ס'איז חזי לאומצא און מ'קען עס עסן. ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא.